Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula mai Viti. Isa, ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ya na sere nei Naita Anasa Davui, ena nona yaca ni nona sere na Qito ya Vitu, ya biu vata na sere oqo na ika6 ni Sepiteba, 2010. 10 na yabaki sa oti, ka rawa ni kunei na nona sere o koya ena YouTube, ena computer. Eda vakavinavinaka vei Naita Anasa Davui ena nona taledi ni lagasere ka biuta vata kina o koya na sere oqo ena ivakananumi ni qaqa ena 2010, na gauna biu vata kina na sere oqo. Eda marautaka vakalevu ni da sema vata mai na yakavi vinaka nikua. Kerea veivosoti tiko yani vei kemuni ni via bera na neitou sema mai na veiwekani. Au kila ni o ni na vosoti keitou. So ga na tataveravera ni so na mona livaliva ra wavoki tu qo i Amerika. Ia, keimami marautaka ni o ni sema mai vakalevulevu ena dua na veitalanoa warumisa, veitalanoa totoka eda na veitalanoa kina nikua, mai vua e rua na turaga e rau kilai levu ena buturara ni qito. Vuqa vei kemuni o ni sa raica na veisureti sa vakau yani, ena mai noda vulagi tiko na yakavi ni siga nikua naita Waisele Serevi. Au kila ni vuqa vei kemuni ni sa rogoca na neirau veitalanoa ena vica na macawa sa oti. Ia sa sureti tale tiko ga mai qo na turaga ni Nadroga, noqu tauvu o Luke Eranavula. Rau vakatikotiko ruarua qo i Amerika, qo sa oti tiko na 8, ena sa veimama na 8 ena bogi ena vanua mai Seattle. Ia, na neirau veitalanoa tiko kei naita Waisele, e tukuna o koya ni se dre rarama vinaka tu ga na vanua qo mai Seattle. Au kila sa kena gauna qo meda vakabula sara mada vua, me tukuna mada mai vei keda vakacava tu mada na draki mai Seattle. Ni bula vinaka tamai Una. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama bale ni noda vanua o Viti. Na vanua e tolu i Kubuna, vua na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga, vua na gone marama bale rau Tui Dreketi, na matanitu veka ni Qaqa na Tovata. Kei na veidela ni yavu cecere o Cobaleta. 14 na yasana. Ina veiloma ni vanua, na veiyanuyanu, ina loma ni taoni, na duidui ni dui tu kina. Vakabula tiko ga ni qo i Seattle, qaravi vinaka tiko na itavi, draki vinaka tu i Seattle. Katakata tiko na siga me vaka ni sa sama tiko i Seattle. Ke bale, rawa ni 9 na kaloko, rawa ni mama ni 9 se 10, na qai buto. Kevaka e draki batabata, qai gauna qo sa butobuto sara ga i tuba. Ia da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni da mai veitalanoa tale na vatavata qo. Vakavinavinaka vei Doctor T vei naita na kena yaco tiko na veisureti na loma ni vica na siga sa oti. Rawa ni da mai sota kina na siga nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na ciqoma na veisureti malumalumu, gole sara tiko yani qo i Hawaii. Ia qo sa sema toka mai qo na turaga tau o Luke. Au kila sa na viavia rogo beka na nona mona livaliva. Tau, sa rawa ni o ni vakabula sara mai ke rawa. Ke rawa ga ni o ni unmute ga. Unmute ga na nomu telefoni. Ia, awa, ni wawa tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Telefoni qo, telefoni Nadroga. Dua tani toka na kena ivukivuki. Io, sa na qai rogo. O, vinaka, emeni, emeni. O sa na mai tau, sa soli tu qo na kena gauna. Isa, vinaka vakalevu na wekaqu, taura na gauna vinaka meu vakavinavinaka sara kina vakalevu. Isa. Kemuni na kena bau rawa ni soli tu e dua na gauna me rawa ni rogo kina na domo i keimami ena vuku ni qito rakavi. Vakavinavinaka tale ga vakalevu na loma ni vanua o Viti. Na tikina e 14, vei ira na veituraga bale, na marama bale vei ira e dela ni yavu vakaturaga. Sa vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni sa tava tiko na dredre o Viti, eda vakavinavinaka ni da marautaka tiko ni se bula tiko e dua na Kalou. Da marautaka tale tiko ni ratou mai vakaraitaka tale tiko ga na neitou matatimi na vinaka ni Kalou vinaka vua na yakavi vinaka nikua. Emeni, emeni. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Nadu tau Luke, vinaka vakalevu, ni ta mai Una, ia, me vaka na ituvatuva tou sa biuta tiko mai na neitou veitalanoa nikua. Au kila ni ratou na vakarorogo tiko beka mai na nodatou toa ni vala mai Tokyo, ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni so beka vei kemudou dou sa veitalanoa oti kei iratou na lewe ni timi. Ia rairai na so vei ira na wekada mai Viti era na gadreva mera rogoca na domomudrau. Ke rawa ni dou vakabula mada vei iratou mai i Tokyo, vaka tale ga kina vei iratou na nodratou dui veitinani kei na vuvale era vakarogo tiko mai Viti. Au kila ni au rogoca ni so vei iratou sa vica vata na vula ra sega ni sota tu kei ira na dui luvedratou kei na dui watidratou. Drau vakabula mada vei ira ke rawa. Vinaka. Ni bula vinaka na coach Gareth. Vei Nacani, vakatale kina vei Madia o naita Jone ni Rua, ka vei tani vei Jerry kei ratou na cauravou. Keimami vakabula tu yani qo i Seattle, Washington, Pacific Northwest. Matai, keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou na nona veitaqomaki, na nona veikaroni na nomudou bula loma ni vica na macawa, vica na vula sa oti. Ni mai cava na qaravi itavi na mataka nikua, keimami vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawati na qaqa, na gauna bolebole. Curuma tiko o Viti na gauna oqo na loma ni vica na siga, vica na macawa, vica na vula sa oti. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni rawa na qaqa na loma ni vica na aua sa oti. E rawa ni vakamarautaki ira na lewe i Viti. Vinaka vakalevu sara vei kemudou kece na cauravou, vakatale kina kemudou na cauravou lako mai Viti, vakatale kina vei kemudou na cauravou dau biuta na nomudou contract, mo dou lako mai me sema vata iratou na cauravou. O Tau Radradra, vakatale kina vei Botitu, kei ratou Tau o Timaba. Keimami vakavinavinaka vakalevu sara vei kemudou. Vakatale kina vei kemudou na isema ni matavuvale. Au vakabauta ni vica na vula dou sega ni sota tiko beka vata iratou na nomudou isema ni matavuvale. Ia dou vosota galugalu tiko na vuku ni kaci ni vanua o Viti, na kaci ni nomudou club, na kaci ni matavuvale. Ia au vakabauta ni qo na kaci ni Kalou vei kemudou. Ni rawa ni dou solia tiko na nomudou bula vei ira na nomudou veitinani. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula, na nodra vakaio. Vakatale kina nodra vosota voli mai na loma ni vica na vula. Sa mai vakavotukana na tereni, na kana vakaca, na moce vakaca, na kena vakasamataki tu na itavi levu tu me qaravi na mai cava tiko na mataka nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu. Sa masu tiko ni matavuvale, masu tiko ni vanua Seattle, Washington, Pacific Northwest. Ni Kalou na vakalougatataka nomudou bula, vakatale kina na vakalougatataka nomudou matavuvale. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Tamai Guna, na vosa ni vakabula kei na vosa ni veivakayaloqaqataki e vakasivi iratou na dui matavuvale era vakarogo tiko mai qo ena mai Viti kei na veivanua tale ga eso eratou sema tiko mai kina. Tau Luke, rawa ni dua tale ga na nomuni vakabula ke rawa. Vinaka vakalevu, au taura na gauna vinaka oqo meu vakabula kina vei iratou na matatimi lewe vitu ni Viti, noda vanua. Turaga na manidia, dau ni veivakatavulici kei iratou na dau ni veiqaravi, kei iratou na lewe ni matatimi. Vakabula raraba sara tiko ga vei kemudou taucoko sara ena yakavi vinaka nikua. Marau, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni vakadua. Nomudou solia nomudou gauna, dou biuti tu mai kina dua na gauna balavu, mo dou mai tu ena vanua levu qo, na vanua levu qo o Japani, me rawa ni dou mai taqomaka tale na icovi levu ni lewe i Viti ni Olympic. Vakilai kina i vuravura ni qo e dua na qito levu taudua na Olympic. Olympic, kevaka e dua na tamata dau qito rakavi i vuravura, mo donuya mai na gauna oqo, oqo e dua na gauna vinaka taudua na taleitaka mo matakitaki na nomu vanua baleta ni dua na qito levu taudua i vuravura na Olympic. Keimami, dua na ka neimami marau. Au tagi, lako na wainimata na bogi ni keirau veivosaki tiko na vugoqu. Au vakavinavinaka tu ga vakalevu vua na Kalou ni rawa ni vakaraitaka tiko vei Viti. Dina era sotava tiko e dua na dredre, e se bula tiko e dua na Kalou. E rawa ni laveti Viti cake tale na gauna da mai sotava tiko. Vakatarabaki na Kalou me yaco na qaqa tale oqo me rawa ni da raica cake tiko kina, me da kila tiko ni se bula tiko e dua. Vinaka vakalevu sara vei kemudou kece sara na radini vale. Au kila ni dua na dredre levu. Au kila ni au sei kemudou e dua na yavu levu ni nodra dau qito vinaka o keimami na tamata dau qito. Baleta vinaka mai vale ena qai lai taucoko vaka tale ga kina i rara. Ka kece kevaka sega ni taucoko mai vale na sega ni lai taucoko i rara. Au vakavinavinaka vakalevu sara vei kemudou sara na veimarama, na veimatina, na veimatavuvale vakadudua ra qito tiko na itubutubu, na itubutubu ni gone na vica na vula sa oti era mai qarava tiko na itavi ni qito na Olympic. Au sa vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudou na tina, na kena qaravi tiko na matavuvale, ra se qaravi tiko na gone. Ena matavuvale, e yali tu mai o ta me na loma ni matavuvale. Vinaka sara vakalevu vei kemudou vakadudua sara. Vinaka sara vakalevu. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei iratou na o Dreu, o Radradra, vinaka sara vakalevu na rawa ni bau mai qasitaki iratou tu na cauravou, nomu biuta mai nomu konitaraki mo mai solia nomu gauna matataki Viti tale na kena maroroi na qito levu, na bilo levu qo na ka ni Olympic. Vinaka sara vakalevu Dreu, vinaka sara vakalevu vei iko, vakavinavinaka sara vakalevu vei iko kei na nomu matavuvale. Vaka kina vei rau o Maseki, o Botitu, vata kei Maseki tale o Timaba, vinaka sara vakalevu. Vei kemudou na rogoca tiko na kaci ni vanua vata na kaci ni matanitu o Viti mo drau mai tamukamaka tale kina. Vakalevu na kena vakarogoi tiko na noda vanua. Vei kemudou tale na vunivaruvaru, sa vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemudou kece sara vakadua. Vei keimami e CRL, sa gusuki keimami kece tu ena vakavinavinaka. Sa neimami masu mo ni na kune kalougata, ni kune loloma tiko na vu ni qito se vo tu, mo ni na qarava matamuni, sa vakarautaki tale tu matamuni ena vica na gauna sa tu mai liu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemudou na turaga na vosa ni vakabula, ni veivakayaloqaqataki. Kila ni vuqa sara vei ira na wekada era sema tiko mai qo, era sema tiko mai Viti kei na veiyasai vuravura. Na vakabula era gole tiko yani qo mai na veivanua kece, era marautaka vakalevu na nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. E kauta vata mai na tamata, kauta vata mai na vanua. Au kila na bogi drau rai sarava tiko beka so na qirikava e yaco tiko mai Viti. E so beka ra sega sara ga ni ra moce na bogi taucoko ena noa. Dua mada ga noqu taro vei kemudou na turaga ni drau sa matataki Viti ena vuqa na veiqito eso, me vakataka mai Ogokogo. Na gauna e sa dau qaqa kina na nomudou vakaitavi na qito mai na veiyasai vuravura, se na World Cup beka, World Cup lelevu drau a vakaitavi kina. Ena nomudrau dau sarava se rogoca na veivuvale kei ira era qirikava, na vakacabotaki rokete, na cici wavoki, na veisui ena veigaunisala. Na cava mada e lako tu na nomudrau vakasama ni drau dau sarava se rogoca na italanoa vaya? Tekivu mada vei tamai Una, qai gole vei tau Luke. Na qirikava caka tu na bogi, vaka ga na vakatawase, tamai Una. Io, da vakavinavinaka vakalevu ni qaravi rawa mai na itavi na mataka nikua. Ia, Viti sa koya ga ya, o Viti sa o Viti ga. Ia ni sa rawa mai na qaqa, koya ga ya. Dina ni lako tu na, cava na yacana qori, na lockdown mai Viti, se lako tu na kena leqataki tiko na mate takoso qo mai Viti. Ia sega ni kauta laivi na, au raica tiko na levu ni tamata ra yavavala, ra qirikava, sinai na gaunisala, ra lako mai na ovisa, lako sara. Au qai vakayagataka tiko dua na vosa na, nanuma beka na COVID ni kaukauwa e vakarerevaki mai Viti, sega. Na qito qo e vakamalumalumutaka na COVID. Baleta ni ra tamata kece gaunisala, ra oso loma ni hall. Da raica na koro ni Tausemi mai Taveuni. Na levu ni tamata sa vaqo na hall. Na levu ni nodra marau. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou, vakavinavinaka vakalevu. Ni dua na gauna da curuma, lako curuma tiko qo. E dua na gauna bolebole, e vaka e testaki tiko na bula ni vakabauta. Ia ni yaco na qaqa na mataka nikua, au vakabauta sega walega ni ra marautaka mai Viti. Sega walega ni ra sega ni moce mai Viti. So tale ga vei keimami CRL qo sega na moce. Na vuku ni kena marautaki na qito, kena marautaki ni sa mai rawati tale na ikarua ni gauna na Olympic gold medal, rau qito kei Niusiladi, a tara tiko Niusiladi na World Cup. Levu beka sega beka ni kila, a tara tiko na World Cup, tara tiko tale ga na Commonwealth Game. Ia nodratou goal sara ga me ratou saga me ratou tara na Olympic. Au vakabauta ni levu vei ratou sa yacova tiko tale ga mai na yabaki ni bula me ra sa cegu. Ia nodra goal ya, au vakabauta. Ia ni ratou qito na cauravou, o Jerry ga na kena dauqito, koya qito mai na 2016. Kei ira kece na gone vou era qito na loma ni siga tolu sa oti. Da vakavinavinakataka na nodratou solia na kena igu. Nodratou vosota, rawa kina qaqa, da mai marautaka kece yani na lewe i Viti. Mai Viti, vakatalega kina i vanua tani. Sa dina sara ga, vinaka. Vinaka vakalevu sara tamai Una. Au rogoca tale ga ni so na lori ni ovisa e dodonu me ra lai tataro, ia sa tagi tale tiko na nodratou sici ni lori. E lailai tale na qi kava, levu tale ratou tagi sici na ovisa. Au nanuma ga ni ratou lai veivesu, qo ratou sa vakatagi sici sa ratou lako sara. O ira na gone, saka tale ni ra dui dro. Ia, isa. Vacava mada Taluke na qiri kava mai Nadroga, dua mada nomu vakamacala ena tikina qo. Keitou sa yadra tu ga vakadua. Baleta me ni o rua na kava mataka lailai e caka na qito, e? Keitou sa yadra tu ga vakadua, kila da moce qo da calata, vo tale na moce. Yadra tu ga da yadra tale vakadua da lai cakacaka. Vo tale na moce. Na qito qo vakadua ga viva na, yadra ga vakadua viva na yabaki, da vosota. Sa ratou duri tu sa na wekaqu mai Vanua Levu, ya ratou sa via lako ka dou lako mai, o ratou na gone Vanua Levu, ratou qito tiko qo. Io. Dou waraka me oti na qito qo, dou wawa, dou lako mai. Na cakacaka dou guilecava, qai macala ga ni mataka. Ia na, a oti ga, na kena bibi na kena, au sega ni macala meu vakamacalataka vakacava na kena marautaki, kena marautaki na kena sagai me vakalesui tale na bilo ni covi levu qo i Viti. E mate sega ni kauwaitaka kina e dua na ka. E oti ga keimami lade na Facebook. Keimami qai raica na Facebook, sa ra tagi, sa ratou laveta tu, ratou vakalaca ni yadra, ratou qai danisitaka wavoki tale tu. Tagitagi mai na lori ni ovisa. O ratou sa laveta wavoki tale tu na vale na tavulia ni vale, na vakalaca beka ratou yadra tiko kina. Ratou sa laveta wavoki tale tu. Mai na koro, sa koya ga ya. Eratou yadra tale tiko na koro na ovisa. Ia ratou kaya mai na koro na ovisa yadra ga na qai sa ra qito na ka kece lako ga. Eratou tu, tu e loma ni koro. Na matavuvale mai na koro. Okay, lako ga loma ni rara. Okay, io koya ga qori na qai cemu qo. Io, vakavinavinaka kina vakalevu na kena marautaki na ka ni taleitaki tiko na i Viti, na kena kauti keda vata tiko mai na qito levu qo na rakavi, e? Io. Vakabibi vei na itabagone. E dua na ka qo e sa kauti ira sara ga mai vakataka. Ni da raica tale ga na qito qo na rakavi vei keda na gone mada na Pasifika, na gone qo mai liu. O keda dau vica sara ga vakalevu na qito rakavi. Ni yacova mai dua na gauna qo, sa lai yaco na gauna na kaukauwa ni sa mai lotu na tamata, sa lotu na tamata, sa lai yaco na timi, sa lai masu vata ni oti na qito. Dua na ka qo e liu a sega ni dau caka, sega vakadua tu ni caka. Ia sa mami dau sotava tu e liu, e? Io. Ni gauna qo ni sa lai bula mai na Kalou ena loma ni vei ira na cauravou na ira sa qito, sa bula tiko na Kalou na draki na maliwa. Sa lai okati ira tale ga mai kina na gone yanuyanu taucoko. Nikua sa lai yaco vei ira na gone ni valagi, na ka tekivuna mai o Viti, sa lai yaco na gone ni valagi. Tekivuna tiko, ka vakadinadinataka tiko mai na keitou a tekivuna 67. Keitou a biuta kina e dua na tiki ni Vola Tabu. A tekivu mai na ka. E levu na tamata na vakayagataki mai na vosa ni Kalou ya, me yacova sara tu ga nikua. Na da raica na kena vinaka, na kena taleitaki na qito oqo, baleta ni kauti keda sara ga mai vakavoleka. E semati keda mai vakavoleka, vakabibi o ira na tabagone era tiko i Viti ena gauna nikua. E kauti ira sara ga mai vakavoleka baleta na qito levu oqo na rakavi. Sa dina taucoko, dina taucoko. Au, e so na italanoa au rogoca tiko, au rogoca e a biuta cake mai dua na tavalequ o Radini Ula, Radini Talatala Ulamila Cakau. Ratou qiri beka vei na kabani taxi. Me ratou kere taxi. Qai ratou qiri yani, sa tukuna mai o ratou na base ni taxi. Na gauna qo sega sara ga dua na taxi e lako tu. Keimami wawa kece qo, keimami sarasara kece tu. Sa na sega dua na taxi e lako. E a dua na imatai ni talanoa. Na ikarua ni talanoa, e dua na draiva ni taxi e turaga vasu. E sa kele beka na taxi matanivale, sa vo tiko, sa qai tekivu sara beka na qito 2 na miniti. Se ratou wele tu o ratou na pasidia, o baia sa sobu. Sa sobu o Baia, sa curu loma ni vale, sa lai tukuni vei iratou loma ni vale me veisau na channel mai na cartoon me ratou sarava na qito. E a so na italanoa era ciri sobu mai Hawaii, na italanoa na mataka nikua, na kena lasavi au noqu rogoca na turaga ni Idia qo. E sega mada ga ni taura o koya na ivodovodo vei koya na marama o koya e vodoki iratou mai. E liu tale o koya loma ni vale, lai tukuna me veisau na channel. Eratou wele tale o ratou, sa ia tale o koya na kaikaila ena sara qito. Au sa taleitaka dina na noqu rogoca na italanoa oqo. Au mani via vakasakara tale yani vei kemudrau ni drau turaga dauqito ruarua. Na veimataqali talanoa vaqo drau dau rogoca, e? E dau vakacava mada na nomudou veitalanoa ena nomudou keba? Ena gauna mo dou sa sota vata kina ni sa oti na qito. So beka na veitalanoa vaqo e dau yaco, na veika dou rogoca, na veika yaco mai Viti, na levu ni nodra mamarau? Ia, e levu na italanoa da dau rogoca ni dau oti na qito, rawa na qaqa. Levu na italanoa da dau rogoca ni so era vaqara na ulunivanua, so ra colata na generator, colata na TV me ra lako. Ia, keimami vakavinavinaka vakalevu na veigauna sa oti yani ya. Dina ni sega ni levu sara na veika e dau soli vei keda, ia. Dua ga na ka keimami dau veitalanoataka sa i koya na opportunity ni na gauna da tiko kina ya, na gauna e keda sara ga da digitaki me da matataka na vanua o Viti. Ke bale e sega tale ni dua, ke sega na isulu, ke sega ni levu na ilavo keda. Ia, levu na gauna au dau vakavinavinaka vei ira cauravou ni na ilavo. Kevaka e dua na ka, o keda, dua na opportunity, i valagi e tiko kina na kena sagai na ilavo me bula kina na matavuvale. Totoka, e totoka vakaoti. Au via vakalesuya tale, tamai Una, na talanoa tukuna ya me baleta na nodratou vakanuinui na lewe ni timi e Niusiladi, na World Cup tiko vei iratou na Commonwealth, e. Au raica tale ga vakalevu na nodratou rarawa ni ratou sega ni mai rawata na qaqa na siga ni gauna na oti kina qito. Na cava mada e lako nomu vakasama nomu sa raici iratou tiko na timi Niusiladi, tamai Una? Ia, vaka ga au sa kaya oti ya, o lako mai, na ka e cava beka na yacana vakaviti, e motivate taki iratou. Dua na ka, e rawa ni, e rua na ka. Dua, sa tiko vei iratou e rua na icocovi levu ya. Na World Cup, vaka tale ga kina na Commonwealth Games. Ratou vinakata me ratou rawata na qaqa, me ratou tara na Olympic gold medal, ke bale ratou sa control taka sara tu ga na qito. Lewa Viti i vuravura. Ya na nodratou goal au vakabauta. Kena ikatolu se kena ikarua ni ka au via wasea ni levu ratou ya sa via yacova sara tiko ga mai na yabaki ni cegu. Ke levu dau vinakata me cegu na qito, se tiko sara ga e dela ni vale. Au vakabauta, dua na kena example o Ben Ryan. O coach Ben Ryan. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawata na imatai ni Olympic gold medal. Ni gauna oti kina nona coach, o koya tiko sara ga vaqo ki cake nona level ni coaching. Sega tale ni dua na vanua via lako kina. Ke bale o koya vinakata me finish on a high. Dau tukuna ira kai valagi finish on a high. Ia na ka au nanuma ni ratou vinakata na New Zealand. Ni sega ni rawa na ratou, sa da raica vo tu sara ga na levu ni rarawa. Na ratou sa bau, au sega ni kila cava tale kena itukutuku ni rarawa. Rarawa ka dina. E, vosi vavinaka. Rarawa sara ga mai loma, e? Rarawa sara ga mai loma. Rarawa kei na mosi sema vata. Ia. Se vakacava Tauluke, dua nomu vakamacala i kea na nodratou rarawa mai Niusiladi Levu? Io, isa, o yau. O yau a qitotaki Niusiladi. O, isa dina. Io, ia na ka dina taucoko ya. Io, Niusiladi, o ratou na rakavi e vaka tu me lotu i Niusiladi. Ia. Ia, na lotu i Niusiladi na rakavi. Niusiladi na qito me wini, sega ni vinakati na lusi. Ka dina. Io. O ira, o ira vinaka cake tale tiko o keda mai Viti. Ni ratou sa vakarautaka mai dua na ka me ka, me ratou taura, kece sara me ratou taura, e. Ena, ya sa bula se vakarau sara tu ga ni bula e Niusiladi mai na tana qito rakavi. Sega tale ni dua na ka e ka vou, e. Io. Vaqo na, ia da sa vavinavinaka ni sa, e sa sega ga, e? Sega, sa, ia. Sa dua tani ga na vanua gole kina matanivola, na matanivi ka sa dua tani ga. Ia. Maroroi tu, maroroi, sa ratou na maroroi tu mada o ratou na lewe rua ya, sa maroroi tu mada kedatou na ka levu ya. Ia. Sa ga tale mai na yabaki mai qo. Tou sa na veilomanitaka vata mada ga, e? So ratou nodratou, so nodratou. Ia, sa veilomanitaka vata mada ga. Isa. Nodra ni tamai una. Ia. Ka dina, ka dina. Isa. O vakasamataka tale niu raici ira tiko na veimatanitu lelevu, e, vaka vakamacalataka tiko mai o tamai Una na vei ira matanitu lelevu qo, Niusiladi, o South Africa, e, na, o Igiladi, ira matanitu lelevu, qai levu na ilavo e soli vei ira. O ratou mada ga na lewe ni timi, 70,000 se milioni beka na soli tu vei ira. E vei iratou na nodatou cauravou, au vakalesuya tale vei na nomudrau gauna, na turaga, ena vuku ni nomudrau qito, sega soti ni levu beka na ka drau rawata ena vuku ni nomudrau qito ena vuku i Viti. Na cava mada e vakaduiduitaki kedatou na timi ni Viti mai vei ira na kena vo? O kei iratou levu na qereqere, o kedatou warai na qereqere. Na vakamacala kina tamai Una qori. Donu. Vakamacala iko, vakamacala iko. Ia, o yau dua ga na ka au vakasamataka. Ka ga au sa tukuna oti ni i liu, se ka tiko na italuke. I liu dua na, o kila ke dua, e 5 na dola. E 5 na dola na tereni i Viti, tini na dola i valagi. Maroroi kedaru. Ia, na ka dau soli ia, e sega ni kauta laivi na neimami dau veitalanoataka, ni da matataka tiko na vanua o Viti. Da matataka tiko na peresitedi, da matataka tiko na prime minister, ira na lewe ni cabinet, vaka tale ga kina 14 na yasana. Ke bale, e sega ni baleta na ilavo, baleta wale ga ni ya na neimami gauna. It is our time. Meda qitotaka na matatimi ni Viti. Keimami dau veiwalitaka levu na gauna. Vaka ga na lori mai Gau, e, ko na lori ka vou ni kauwai ni Gau na lori ka vou, ra sa vodo ra passenger. Ra sobu ga vaqo, ra sa tukuna, "Vinaka, vinaka." Sobu vaqo, "Vinaka, vinaka." Sa ra sobu kece, sa rai o draiva vaqo i muri, sa lala lori, sa vo ga ko dabe tu i liu. Ia ko sara ga ko dabe tiko i liu, sa qai kuria tale tiko na vakavinavinaka. "Vinaka vakalevu, vinaka Gadi, vinaka. Vinaka Gadi, vinaka Karua." Gauna sa ra sobu kina o koya, nanuma tiko o draiva ni na sobu o koya na qai sauma na lori. Ko nona sobu ga o koya, dua tale na kena sa qai semata o koya. E rua na mataqali vakavinavinaka mai Gau. E dua na vinaka, dua tale na vinaka vakalevu ko dou yara. Dua e vinaka, dua ya ko na karua ni vakavinavinaka dou yara, dou vaqo, "Vinaka vakalevu." Ko a qai sobu o koya tiko i liu. Sa qai a qoqota kece mai o koya na vakavinavinaka ra cakava ira. A qai tukuna o koya, "Vinaka vakalevu." A gole o draiva, vaqo o draiva, "Dau, na lori qo sa vaka e voli mai na vinaka." Ia, ia, au kauta lesu tale mai na gauna ni qito. Ni da qitotaka na timi ni Viti i liu, se bera sara ni taucoko na ka kece. Levu na vakavinavinaka dau lako mai. Au dau tu veiwalitaka tiko vei ira na neitou ilala. Sa dau lako mai na vakavinavinaka na tabada. "Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka." Qai o yaco i nomudou vale, na levu ni vakavinavinaka ko lautavi tiko na tabamu. Voleka tale ni lutu na tabamu na levu ni vakavinavinaka. Ia, ia na draki ni bula ni qitotaka na timi ni Viti. E, ia, na vanua keimami dau yaco kina, ia keimami sega ni yalolailai, keimami kila tiko ni da yalodinataka na qitotaka na noda vanua o Viti. Au vakabauta ni Kalou e rawa ni vakarautaka na katuba me rawa ni so na noda yalodina. Dina sara, vinaka, vinaka vakalevu sara. Tamai Una, dua na ka dau talei ni da raica na lagasere, ni ratou dau lagasere mada ga na cauravou. Au dau raica tale ga ni so na gone ni valagi mai Niusiladi mada ga sa ra lai lagata tale tu ga so na sere ni lotu, e. Ko dau laga tu. E laga tu vakaviti, era taleitaka na nodra lagasere kei na nodra vakaitavi tiko. Au via taroga vei Tau Luke na taro ya me baleta na sere. Tau, ni sa vakarorogo tiko mai, Tau? Io, io. Io. Ena nomu a qito mai Niusiladi, ena vuku ni lagasere. Ena nodra sa dau curu tale ga mai na gone ni valagi me ra taleitaka na lagasere vata kei kemudou na cauravou ni Viti. Io, keitou ya, sega ni tu ga, sa, ke gone yanuyanu ga se dau masu lagasere. Se sega sara ni vakalevu vei ira. Ni sa mai yacova e dua na gauna oqo, sa veisau sara ga. Ni qai caka na masu, ra sa masu. Da na raica tale ga kina, da na vakadinadinataka, raica ratou na mataivalu ni, o ira na gone ni Viti ra sa tiko mai Peritania. Ira qai lagasere tu, ira tale ga na gone ni valagi, sotia, era sa lagasere tale tu ga. Da qai raica kina na ka era cakava na Kalou. Na kena vakayagataki tiko na tamata dauqito me vakateitei tiko kina na nona cakacaka na veivanua. Ia sa ka kauta mai Una, keitou ko na neitou gauna keitou. Sa koya ga ya. Na yaca i Viti ga, na yaca i Viti wale sara ga. Ia keimami lako tu na marau. Era nanuma tiko na tamata ni keimami sau vinaka tiko. A dau talanoataka vei ira, o keirau bibi mo nona druku me keirau lai keba na timi ni Viti e dua na gauna. Matai sara ga ni gauna, 88. Me keirau lai keba na timi ni Viti, keirau sa vodo mai na Pasifika, keirau sa veitalanoa sara. Kedaru sa lai saumi. Kedaru sa veilavo. Keirau nanuma sara tiko ni sau levu. Keirau sa lai keba yani, sa tukuni mai vaqo. A tukuni vaqo ni tomani tio Pita Yus na keba ko 5 na dola e dua na siga. Sa ravi sara mai yasaqu na taciqu sa kaya, "Vakaqu 5 na dola e dua na siga." Au kaya, "Daru sa vosota ga, daru sa lako ga." A kaya o koya, "Segai. Au kaya, meda daru volitaki Niu, e levu tani lavo daru rawata." Au kaya, "Daru rawata na volitaki Niu, daru sa lako mada ga ni valagi, daru sa lako mada ga ni qito." Au ni talanoa jina qo. Keirau vodo sobu mai na Pasifika, keirau yaco i na koro, oti na Australia, oti na keba, keirau lesu na koro. Ra tatamu ira na koro, ni sikeleti na ka. Keirau yaco ga i na koro, keirau vinaka, keirau sa bau cakacaka toka na hide. Keirau lesu ga i na koro, keirau sa ka sara varau ga na kati me lavo ni lako. Isa, io. Qo sa qai qito qo na yaca i Viti, qo sa lako na yaca i Viti. Dou kumuni lavo ga mai. Kumuni lavo ga mai, ni lavo ni lako. Keirau sa sega ni via tukuna e vica na isau, keirau kumuni lavo ga mai. Sa kevaka keirau na ka keirau sa na sa yaca i keirau sara tu ga na isau, sa na yaca i keirau. Isa, totoka, totoka. Na vuku wale sara ga ni na yaca ni matanitu wale sara, yaca ni vanua kei na matanitu wale sara ga o Viti, o koya sara ga na neimami lako na marau, kila vinaka tu kota mai Una. Na tamata e lasa tu, karua ga ni vica tu na udolu na kena isau, sega. Ia na yalo wale sara ga na kena matataki tu na yaca ni vanua o Viti, na qito wale ga. Ke dina tale ga neimami gauna ya sa E dredre na bula, eda sa marautaka tu ga ni da matataka tu na noda vanua. Namaka tu na bala meda na mai tara na tikileti ni Viti. Noda tubu cake mai. Ka dina taucoko. Isa, qo qai raici kemudrau, drau sa tu sara tu qo mai na vanua levu Amerika, e levu na tabagone ra vakarorogo tiko mai nikua, era na tatadrataka tu, se dua na gauna au na lai tu mai Seattle, e dua na gauna au na lai tu mai Amerika, se dua na gauna au na tu mai Australia, se au na lako beka i Jamani, se i Varanise. Ia, me vaka na nomudrau dui taledi e drau kilai tani kina, drau matataki Viti, dina ni 5 na dola dua na siga, na kemudrau isau, se sau beka ni dua na vua ni niu, vua ni niu beka mai Kadavu, se vua ni niu mai Gau. Ia, da marautaka ni na veika drau rawata e uasivita sara na vosota levu vata. Totoka vakaoti. Isa. Ia, mo na vakasukara tale mada na veitalanoa oqo ena loma ni rara mai Tokyo. Loma ni rara mai Tokyo ena siga enanoa, siga enanoa. Na nomudrau saravi ira tiko beka na ratou na lewe ni timi. Na tekivu mai na pool game, sa qai gole cake na quarter final, semi final. Na cava mada eso na ka drau raica e duidui se tautauvata mai na nomudrau gauna drau a qito kina? Ia, tekivu mai tamai Una qai lako vei tau Luke. Io, oi. Oi, se me tekivu mai tau Luke, mai. Tekivu mai tau. Ia. Oi, vinaka vakalevu. Io, na qito na mai cava na bogi, mataka nikua. Vei keimami Amerika. Baleta sa na gauna nikua sa duatani na peni ni qito ra vagataka, sa sega ni vagataki keitou i liu, e. Io. Ia, na peni ni qito me vagataki nikua, sa voleka ni tautauvata ga na peni ni qito dau vagataka tu ga o Viti. Na veigauna taucoko ga mai liu, na veigauna ga mai liu, na open rugby, e? Right. Open rugby. Ia, e sarava na pool game, via dredre vakalailai ni lakolako, tatao vakalailai na ka. Io. Ia dau vaka ga na qito na kena itekitekivu. Na qito lewe vitu, na qito dredre taudua ni matai ni qito, e. Ko ni matai ni pool game, ya na qito dredre taudua na qito lewe vitu. Na via vakadinadinataka beka vata mai na vei keimami. Io. E qito dredre taudua ni matai ni qito. Ke ni ga sa oti kina ni matai ni qito, ni sa oti rawa ga ni matai ni qito, na ka kece sa rawarawa. Sa. E levu era na lomatarotaro, baleta keimami sarasara tiko ke, baleta levu ke na ra vakataka tiko, ra post tiko na ka. Au vakarorogo ga, baleta ni da kila tiko na dredre ni qito rakavi, e. Sa. Koya na, au vakavinavinaka kina vei iratou na cauravou ni rawa ni ratou pick up tiko mai na ratou qito me tekivu mai na matai ni qito. Me lai yacova ni lai oti na qito. Na level ni ratou qito e toso cake tiko, e sega ni dua na ka e kauta tani, e toso cake tiko. Sa. Io, koya ga na tikina beka ga au via vakamacalataka kina, vakabale kina yakavi nikua. O, vinaka, vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu, totoka vakaoti, e? Io, vinaka. Tamai Una, dou via kuria na talanoa ni tau Luke? Na Siga Tabu, vaka me yakavi ni Siga Tabu i Seattle, me qai tekivu kina na matai ni qito na 5 na kaloko. Keitou a veitaratara tiko vata eratou na CNBC. O Brian Hightower. Qai tukuna tiko, dua na ka tukuna o koya, vaqo o koya. Na timi ni Viti, o Jerry Tuwai duadua lako mai na Olympics. Sega ni vaka eratou na New Zealand, vica tale na timi qo. Voleka ni va, lima era lako mai na Olympics ni 2016. Cava nomu nanuma ni levu na gone vou? Au wasea tiko vei Brian Hightower, au qai tukuna tiko vei koya ni o ratou na gone ni Viti, dina ni vaka e dau, era ka vou na HSBC Seven Series. Era ka vou na Olympic. Ia, o ira, taki na tournament era qitotaka mai Viti, mai vei ira na lako tiko mai qo. Ke bale, dua na kena example, o ratou mai Viti, nodratou se bera lako mai ni sogosogo tiko qo vuravura. O ratou mai Viti, eratou qito sevens. Voleka ni 10 na tournament, vaka na Seven Series ni FRU. Voleka ni 10 na tournament. Kena bale, o ratou sa bau tereni vinaka. O ratou lako mai Australia, o ratou vakadinadinataka. Ko na qito o ratou vakaraitaka tiko na Olympics. O ratou kaya o ratou, au wasea tiko vei levu noqu itokani, au tukuna ni, au tukuna tiko vei Brian Hightower mai na CNBC, au tukuna vei koya ni timi ni Viti, they will win gold. But the reason, because they are the fittest. Au raica nodra tereni mai na Sand Hills. Au raica nodra tereni mai na Albert Park. O ira ratou fit vinaka. Ke bale, ni ratou fit, kevaka dou ni na raica tale na qito ko ratou vakaraitaka tiko. O ratou levu na gauna, tadre mai na imatai ni veimama, baleta ni se level vata tiko na nodra icegu. Na gauna lai lako na ikarua ni veimama ni last 5 minutes, 4 minutes. Da rawa ni raica sara ga ni sa tekivu me ra vaka ra mateni mai o ira na veitimi sara dua. Sa ceburaki na polo, sa sega ni ra kila na cava, qito vakacava me ra qitotaka. Ia na vuna au raica tiko ni ratou vakayacora tiko na cauravou baleta ni ratou fit vinaka tiko. Au vakasamataka sara na neitou qito na World Cup na 1997. Kila tiko Naita Luke. Kila tiko o koya na vakamacala ni Samu Yavala. Tukuna o Samu Yavala, sa tavulaki keitou vinaka na tereni. Sa qai tukuna o koya, na nomudou tereni kece dou cakava qo, ni gauna dou lai qito kina, ni toso cake na kaukauwa ni qito, ni tekivu na qito, ira na timi se ra na level vata kei kemudou. Na gauna sa toso cake kina na qito na ikarua ni veimama, Dou sa na tosotaki tale na dua na level, ira sa na sega ni yacova. Au vakabauta ni ya vata na ka yaco na loma ni qito na Olympic. Ratou fit vinaka na cauravou. Karua ni veimama, ratou vakaraitaka ni ratou fit duadua vei ira. Au vakasamataka tiko ni levu era taroga tiko, e cava e veivolekati tiko kina na qito kei Japani, kei Canada. Au wasea tale tiko ga ni levu na timi era qito vata kei Viti, era laveta na nodra qito. Era vinakata mera wini. Ya ga na opportunity vei ira. Kevaka era wini vei Viti, sega ni winitaka na Olympics, se HSBC, se World Cup, dredre ga ni sa ra valusi Viti. Ya na ka dau yaco. Ni ra lai qito tale vata so na timi, da raica sara ga ni sa lutu na nodra qito. Ia au vakavinavinaka vakalevu vei Nathan Dawanibuka, nodratou trainer SNC, loma ni vica na yabaki qo na nona taura tiko mai na timi ni Viti, da raica sara ga na duidui ni nodratou cauravou. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou kece na cauravou na vosota. Rawa ni da mai rawata na qaqa loma ni vica na aua sa oti, Sierra. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Marautaka na nomu cavuta mai ya na nomudou qito ena 1997. Au kila ni vica na qito lelevu drau a qito vata kina na veiwekani rua oqo. Na 97, yabaki cava tale beka drau a qito vata kina, tamai Una kei Tau? 89. Oi. Vakalevu na 15 baleta na 89. 90, au mavoa mai Japani na 15, au sega ni lako, keirau qito vata tale na 90 ka lako i Sicily. I Catania, oti ya keirau lai qito vata tale na 97, oti ya, e levu ga na gauna keirau qito vata na 15, baleta e levu na gauna au, na 90, na 91, mavoa mai Japani na 15. Au sega ni mani lako kina na 91, na lako Hong Kong. Sa dina. 8, 90. Ia na nomudrau qito vata tiko ya na vica na ka, e? Io. Na 19, 97, kei na nomu mavoa mai ya, nomudrau qito vata tiko. Mai vei ira na veiyabaki kece ya, e tiko e so na qito, vei kemudrau yadudua, e guiguilecavi dredre ena vuku ni veika drau sotava ena gauna ni qito, drau via wasea, mai vei ira kece ya, e tiko e dua, se na kena vakaperitania beka, like a highlight ena nomudrau rugby career. Io, io, mada ga yau na Rugby World Cup na 97, e. Sa dina. Baleta ni imatai ni covi levu ni rakavi me winitaka o Viti ena dua na gauna. Ena vakadinadinataka o tamai Una na qito ya, bau dua na qito sa bau keitou veitagiti sara ga kina. Sa. Veitagiti sara ga kina ni keitou sa winitaka, ni keitou kila ni imatai ni gauna me winitaka kina o Viti e dua na icovi levu ni qito lewe vitu na noda vanua. Sa dua na yabaki ya, sa bau yabaki sa bau mositi keitou ka dina sara ga ni qai yaco mai na gauna me keitou qai lai, keitou qai sobu yani kina i Nadi, keitou qai kila kina na bibi ni ka keitou lai cakava ya. Isa. Na sinai ni mada ga ni airport, keitou mada ga keitou sega sara ga ni vakabauta. Keitou sa yaco yani i Nadi. Na sinai ni rara ni waqavuka, ni tu ni sogo sara tu ga na rara ni waqavuka, ni gauna keitou vakarau kele yani kina. Na, ni o keitou mada ga ni oti na qito ya, keitou veitagiti sara ga ni keitou kila na dredre keitou lako curuma ya. Dina ni keitou saumi vakaca, keitou sega ni via kila o keitou, keitou vinakata o keitou na icovi ni 87 ya, me keitou kauta lesu yani i Viti. Mami vosataki na cava, keitou sega ni via kauwaitaka. Ni keitou sa masulaka tu me keitou lai kauta mai, keitou sa kila tu ni na. Sa dina. Keitou na kila tu ni keitou sa masulaka, keitou sa kila tu ni keitou lai kauta mai na icovi levu ya. Sa qai vakadeitaka tu ko na wase ni Vola Tabu sa qai volai tu ni Sikeleti. Na Filipai 4:13. Ya sara ga ni matai sara ga ni gauna a lako mai kina na wase ni Vola Tabu ya. Me yacova tu nikua na kena vakadeitaki tu na vosa e tiko kina na wase ni Vola Tabu ya. Na ka dua na gauna sa bau. Gauna ka sara ga ena noqu qito gauna ga. Vica na gauna sa bau guilecava dina sara gauna ni qito rakavi. Koya beka na ka au via vakamacalataka na wekaqu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara tau, Luke, nomu vakamacalataka mai ya. Tamai Una, rawa ni via kuria ya na taro ya? Ia, vakavinavinaka vakalevu na vakamacala nei Naita Luke. Dina sara o koya ni vakamacala tiko ni na bolebole keitou sotava mai Viti ni levu era veibataka ni o Naita Luke a qito mai na sevens ni New Zealand. E pick-taki me mai qito vei keitou na 97. Levu era vosa kina, vosataki tale ga kina e dua na cauravou ya o cava digitaki kina o Inoke Mareuai. Levu na kena vosa. Ia, keimami veivakadeitaki tiko ga ni ra vosa na tamata era raica dua na ka. Ke bale, kena dina ga, sega ga meda vakamacala tale ina newspaper se da vakamacala raico. Ka ga meda cakava meda tereni vakaukauwa. Meda vakadinadinataka ni qo na timi vinaka, rawa ni cakava na cakacaka. Vei au tale ga 97, au vakabauta ni matai tale ga ni kena win-taki na World Cup i Viti. Dua na highlight tale ga ni qito. Keitou sa bau tatavulaki vinaka na tereni. Lai rawa kina na qaqa na vuku ni qaravi tavi. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka dina nomu vakamacalataka mai ya, na vica na vei iratou mada ga na veiliutaki tiko, e. O kila ni a cavuta tiko tamai Una e liu ya, o Ratu Kitione Tibua, o Rupeni Ravonu, e. Joni Buakula, o ira kece na dau veiqaravi tiko vei ira, vei kemudou, na coach ni veitimi, o dou a vakaitavi kina. Totoka dina nomudrau wasea mai ya, ni tu na gauna lewelewe, gauna guiguilecavi dredre vei kemudrau. Ia, au via taroga tale e dua na taro oqo me baleta na nomuni sa dau cici ena loma ni rara. Au via vakamacalataka ga vei kemudrau na turaga, e dua na ka yaco vei au na noa. Qai yaco na quarter final, se semi final, na utoqu sa tava tukituki tu. Au a via vaqara vevedu, via vaqara Panadol, se cava. Me gunuva me tu vakadua na utoqu na noqu sa rerevaka tu na qito. Ia, o yau mada ga au sarasara tiko, na utoqu sa tava tukituki. O na ore, o na ore tau, o kila tiko na vanua tiko kina. Ia, qarauna. Ia, noqu taro, o yau mada ga au sarasara na utoqu sa tava tukituki tu. Vakacava mada vei kemudrau, na gauna me drau sa cici yani kina loma ni rara, na qito cava ga o drau qito kina, tau Luke? Io, isa, vinaka vakalevu, o keimami sa dau lai yacova mai dua na gauna. Ko keimami dau kaya sa dau lailai vei keimami na, sa dau berabera vei keimami na gauna ni qito, ni na kaukauwa ni tereni sa dau caka tu vei keimami. So na gauna sa dau lailai tale vei keimami na 10 na miniti dua na veimama. Na keimami dau sa dau vinakata tu me totolo ga mai na qito me keimami lako yani loma ni rara. Baleta ni sa vakarautaki tu mai, ni sa vakarautaki tu mai vakavinaka na yago kei na yalo. Na ka kece sa sega ni dua na ka tale keimami leqataka, e. Ni tamata sa vakarau vinaka sara tu ga ni keimami sa kila tu. Ka lako gona, na lako na lai valu, sa sega tale ni dua na ka e qai biu tu mai, na ka kece sa lako yani. Ko gona ya keimami sa dua, keimami o koya keimami sa dua kei vakarau tu vaka na qito, so na gauna keimami vakaraica tale so na kaloko sa berabera tale tiko vei keimami. Oka, stop, sa berabera tiko na gauna qo. Ke oti ga vaqo na ka, keimami sa vakatotolo me keimami lako e rara, me keimami lai vavarau tale, me keimami sa vakarau qito tale yani. Baleta ni keimami sa kila tu ni qai sa lai yacova tale ga na gauna ya, na qito sa tekivu lako cake, sa lai tekivu na quarter final na, sa lako cake na ivakatuvaki ni qito, na ivakatagedegede ni qito, sa toso cake na tagedegede ni qito. Keimami sa, o keimami na vuku ni vavarau beka ga se na ka keimami dau vakarautaki tu mai kina. Sa dau berabera tiko ga vei keimami na gauna, keimami sa vinakata tiko ga me yacova ivakatotolo. Me keimami lako yani loma ni rara. Ko beka ga na tikina via vakaraitaka na yakavi nikua. Na, vinaka vakalevu sara tau. Tamai Una, rawa ni kuria na taro, na sau ni taro ya. Vakabauta, au tokona ka tukuna tiko na italuki. Vei au mada na tereni, au sa dau tereni sara vakaukauwa na noqu kila tiko na vakanuinui ni lewe ni vanua i Viti, vaka tale kina na vakanuinui ni coach vata kei iratou na noqu itokani. Ke bale, Au dau kaya tiko ni vei au mada au dau kaya ni na qito se vakila ga niu winitaka niu tu cakava vinaka noqu tereni. Ke bale ni qai lomani rara me qai uvu na sici me tekivu na qito. Se oti me kei me waraka tiko na karua ni qito. Vei au sa vaka o lako ga yani mo lai vaka na drama, mo lako ga yani mo lai cakava ga na ka o terenitaka tu mai. Au sa mo lesu tale mai, mo mai cegu, me rawa ni waraka tale na karua ni qito. Ya na ka au dau cakava, vaka ga ka tiko na italuki. Kena na nomu vavarautaki iko mai tuba. Qai gauna ni qito sa vakayarawarawa sara ga vei iko na ka kece baleta ni o sa qarava mai na cakacaka kaukauwa ina gauna ni tereni. Sa dina. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Tamai Una, Tauluke na nomudrau vakamacala na tikina ia. Me vaka ni tou veitalanoataka tiko qo na noda, nomuni cici yani loma ni rara, ena vuku ni nomuni vinakata mo ni vakaitavi, keimami na sarasara, keimami sa mamarau, sa toka na ti, buli na babakau, na veika kece me vakavakarautaki tu na vuku ni sarasara, e? Na sara qito. Ia, dua tale noqu taro, me vaka ni tou veitalanoataka tiko qo ni qaqa, ni gauna me dau sotava kina na qaqa. Ia, vakacava na gauna dou druka kina? So na gauna dou vakasamataka isa na qito, dua ga e qaqa, dua e druka. So na gauna dou vakasamataka isa, na kevaka eratou sa druka qo, au vinakata mera lelevu ga mera wawa tu ina airport mai Nadi mera veitavaki. Vaka keitou dau lagata na gone yalewa ni Adi Cakobau. Wini se lusi na qito wale ga. Ia, me vaka mai Viti, eda dau vinakata ga me da qaqa tu. Ia, dua mada noqu taro. Vakacava kevaka e dau druka o Viti, dua na ka drau dau vulica ena tiki ni gauna ya? Tauluke? Io, vinaka, vinaka. Io, le. Na vaka tale tu ga vei keimami. Lasi ni keimami sa dau vakarautaki tu mai vavinaka, e. Vei keimami dau qai lai lusi. Dau levu tale ga na gauna keimami vagagalu tu mada. Isa. Sa da dau nanuma tale tu ga na lesu yani vanua, e. Ia. Ia dua na ka dau lesu yani vanua, dau kaya tiko vei ira mada na wekaqu, e. Tarogi au, na cava na dau lusi kina, e? Na cava na dau tara vosavosa vakataka, au qai dau kaya, isa, o kemuni, o sega ni kila tiko na dredre. Ia. Ko lako curuma, e? Ia, sa. Kevaka wale ga mo ni kila na dredre ni itavi keimami dau lai qarava, ni na qai kila kina kena bibi. Valataki tiko na matanitu o Viti. Sa. Keimami dau oti na qito, se na levu na qito keimami sa oti mai lusi, keimami veigaluvi tale ga. Dau sega na veivosaki, keimami sa lako ga mai changing room. Sa kena ivakaukauwa ga me dua na sere, dua na kena masu. Da marautaki tale kina, da lululu. Da mai oti tale tu yani, oti tale tu yani na ka kece. Vinaka. Da kena ivosavosa dau qai tiko vei taciqu ya, sa oti ya, dau guilecava. Vana mata, vana, ni o keitou dau veikacivi tu ga vata kei yaya Ono, vata kei tamai Una, keitou veikacivi tu ga o taciqu. Ia, dau kila tiko o nana ya, o keitou veikacivi tu ga taciqu. O koya dau vata, dau kaya tiko kina taciqu, baleta ni keirau dau veikacivi tu ga, sa matau tu ga vei keirau. Ni dau qai vaka, dau kaya ga o koya, sa oti ya, dau guilecava. Dau qai waraka tale na qito tarava. Sa veisau da lako yani. Toka sara ga. Wananavu, wananavu. It's not the end of the world, e? Dua tale na qito tarava, toso tale na sasaga. Vinaka. Vinaka vakalevu Tauluke, tamai Una. E vakabauta dua na vosa vavalagi e kaya, au dau vakayagataka tiko vakalevu. Na success is not final. Ke bale ni o sa rawata dua na ka, se rawata na qaqa, se mani rawata dua na bilo, se mani cava sara e vuravura. It's not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue. Na nomu vinakata mo tosoya tale. Dua tale na ilakolako. Vakasamataka na 96, keitou qito mai Hong Kong. Ia, keitou qito bula keitou vata kei New Zealand. Dua na itotogi e solia o referee. E tukuna o koya ni dua e block taki referee se e cava, dua na ka vaya. Vavuna me ratou wini kina na Niusiladi. Anu mada e 94. Tamani rarawa levu o keitou. Rarawa levu. A oti mai na qito, keimami sa lako mai na loma ni changing room, sa tamani rarawa levu na tamata. Sa rarawa, qai dua na ka au sega ni kila o ratou na cauravou, lailai na ratou rarawa, lailai, levu tale noqu rarawa o yau. Au kaya, voleka vei au referee, meu tauri koya, meu viritaki koya me yaco i Thailand. Oti ya, sa mani vaqo vei iratou. Sa oti ya. Sa druka o keda. Dina ni da na tukuna vaqo referee, se vaqo, vaqo, ia bottom line, kedatou sa druka. Ia dua na taro au via taroga. E cava e vinaka? Da lusi qo, se da lusitaka na World Cup ni yabaki vou i Hong Kong? Kevaka e dua vei koya e mosi na, vei koya na qito qo, tekivu sara ga ni mataka ni kele ga ni Viti, me sa tekivu tale na tereni, 12 na vula, me vakarautaki koya na qito na World Cup na 97. Ia, vakalailai ga na veitalanoa, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni keimami tereni mai, keitou qito vata qo naita o Luke, vica tale na cauravou ya. Mai rawa kina na qaqa, ia vakaraitaki tu ya ni oti dua na ka, se o qaqa, se o druka, e sega ni cavacava ni lakolako ya, baleta ni dua tale tiko na qito e tiko i matamu. E dua tale na qito levu tiko na macawa mai qo, na yabaki mai qo. Kena ibalebale, kakua ni wele, ke o qaqa, vakavinavinaka vua na Kalou, ke o sotava na druka, vakavinavinaka vua na Kalou, tu cake, qarava tale na itavi tu me qarava. Dina sara. Isa, au dau rogoca ga so na kena italanoa vei ira na dau druka, na gauna dau druka kina, so na TV era vuka i tuba, so na screen TV era kakavorovoro. Au kila ni so beka na italanoa beka vaya, drau sa rogoca beka. Da qai raica qori kina. So beka na italanoa beka vaya, drau sa rogoca beka, e dua e bau drau bau nanuma, tau. Na wekaqu, dua na italanoa ni TV qori. Ia, talanoa mai. Mai Una na neitou lako cake na Uluvatu, vei keitou na sikovi ira na gone mai na Uluvatu. E tiko sara ga ni talanoa qori, o TV na vuka i tuba. Io. Isa, dina sara, da qai raica kina na kena curuma tu na nave, e curuma tu na noda qavokavoka, na veika kece na qito, sa ra nanuma ga me qaqa ga na timi ni Viti, na gauna sa lusi kina, sa ra na sotava tale ga na dredre na TV, na screen, so na vuvale ra cemuri tuba. Au rogoca dua na neitou tata levu tiko mai Namosi. Na gauna ratou dabe kece tu kina vakavuvale, sa lusi o Viti, o tama ni gone sara ga e tu cake qai cemuri iratou kece na watina kei ratou na gone, sega mada na vale cava ratou lai moce kina. Sa vaciri loloma dina ratou mai na bukebuke. O kerea ga me vakabauta qori tikitiki Vanua Levu. Au talanoataka neitou lako gone na Uluvatu ya, ko na 97. Io. Keitou lesu mai valenibula vei kemudou. Io. Keitou qai siro sobu mai, keitou siro sobu gona mai vei iratou na gone na Uluvatu, keitou mai sikovi iratou. Isa. Ka na wekaqu mai Kadavu yabaki 16, o koya e curu tiko na ka ni kana marijuana. Isa. Na wekaqu qo, o koya ni lululu vei iko e cavuta na yacamu ruarua na nomu koro. O, tiko vinaka. Io. Ni keimami sa lai dabe tu na timi ni Viti, keimami lai ni tili vaqo sa caka na veiqaravi, o koya dabe tu i ra vaqo ya i Rukuika ya, sa i Rukuika Vetani. Dabe tu vaqo i ra. Raica mada e curu tiko o koya, na levu ni nona marau tu o koya ni wini o Viti ya. Keimami sa veitalanoa tu, qai kaya o koya, weka, raica neitou, keirau lako tiko kina kei Seta Tawake, qai kaya, weka, raica neitou TV e tu i cake ya. Na gauna dou sa wini kina, o qai taura na idabedabe, o qai virilaka kina. Ratou sa cavuta, ratou sa kauta live, baleta sa ca. Okay, ia, raica mada ga ya, na wekaqu e tu i kea, e? Ni kila vinaka tu o koya na ka taucoko yaco na qito na siga ya. Au bula veisiko vei iratou na gone, na nodratou koronivuli na galu mai ka, au lai veisiko tu kina, au vuli curu tiko kina e dua na luvequ. Isa. O tavalequ e galu tiko. Na gauna sa tekivu kina qito sa onotaka sara na TV o tavalequ. Ia. A qai dusia o tavalequ, e dusia ki taba ni ra cici mai. E kaya o tavalequ ni o luvequ ya e veiciciyaki tu na siga taucoko ya ni keitou sa wini kina. Isa. E sega vakadua ni kaya vei koya ni keitou sa lako tiko yani me keitou lai raici koya. Wele. E kidacala o koya niu sa curu tu yani loma ni vale ya. E kauti au ga na tavalequ, liu tale na tavalequ, au vuni tu e dakuna, qai kidacala o koya qai raici au. Ni luvequ qo ni kaikai, lai cici cake, lai kauti iratou mai na nona itokani, qai vosa tu, au sega ni kila na cava e ka qai dusia au tu mai. Au sa kila tu ga qo e kaya qo noqu ta qo na tamaqu qo, na tamaqu qo, sa kaya tu beka ga o koya ni kila. Sa na levu ni nona mamarau, sa lade vei au tu, kaisa. Au sa mokoti luvequ toka, kaisa. A dua ka na luvequ qo nona vosota tu me sarava na qito, dina ni didivara e galu tu. Vosota ga o koya me raica na qito, me raici au tu mada ga, sa koya sara tu ga. Sa totoka dina, totoka dina. Vinaka vakalevu, Tolu, kei na wasea mai, eda raica kina na qito qo, e? Kauti keda vata mai, na ituvaki ni bula cava eda tu kina, se matatamata cava, e? Vaka mada ga na draiva ni taxi ya. Turaga ni Idia, e taleitaka na qito, sa guilecava mada ga me taura na ivodovodo, sa curutaki koya mada ga ni loma ni vale me lai sarava na qito. Da qai raica kina na duidui eda sotava tu, e, na duidui eda lewena tu, na qito e kauti keda vata mai, e. Totoka, totoka vakaoti sara na veika drau wasea mai na turaga. Ia qo me tou sa na gole yani na vuku ni vei iratou na nodatou cauravou mai Tokyo, ni ratou sa na vakavakarau me ratou na lesu tale i Viti. Cava beka na nomudrau rai se nomudrau vosa beka se vakatutu, o drau nanuma me vaka na gauna drau a qito mai kina, ni o kemudrau dau na turaga, drau kilai levu ena buturara ni qito kei na dredre drau sa wasea mai ena nomudrau a lakova mai na nomudrau qito voli. Cava na nomudrau rai ena vuku ni nodratou lesu tale na cauravou oqo? Me veidutaitaki kei na 2016 na nodratou qaqa mai Rio, vakatale ga kina oqo mai Tokyo. Na cava na nomudrau vakatutu ena kena marautaki na qaqa mai Tokyo? Tauluke? Au kila ni na levu na basulawa mai Viti. Lesu yani na timi, na sega vakadua ni cala na levu na basulawa, e. Sa kila tu o keda na rakavi. Ia. E sa sega ni dua na ka tale me da na kaya kina, sa vakavinavinaka tu ga, sa vakanuinui vinaka tu ga vei ira na cauravou ni lesulesu i vanua. Me maroroi vinaka na bula baleta na vuku ni matavuvale tiko. Baleta na vuku ni tauvimate tauvi tiko na noda na i vuravura na gauna nikua. Baleta ra tu mai na sema ni matavuvale, ra tu mai na veimatavuvale mai Viti me ra rawa ni yaco yani me ra lai sotavi ira na matavuvale ni sa dede na lako tu mai, sa dede tiko tu na tua mai. Au sa vakanuinui vinaka tu ga, au sa vakanuinui vinaka tiko vei ira ni na kalougata tiko ni lawalawa lesu. Sa ni lai cabe i vanua na sega beka sara tiko ni levu na ka na lai caka i vanua. Na vuku ni mai Viti. Me vaka na ka na vakadeitaka tiko na matanitu, au sa vakanuinui tu ga vei ira ni ra na lai marautaka vata na nodra matavuvale kei na wekadra ena veivanua era lai dabe kina na vuku ni nodra lesulesu yani qo. Koya beka ga na veika au na via vakaraitaka na yakavi nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu na dou tau. Tamai Una. Vinaka vakalevu, au kila ni taro vinaka, via taro o bolebole tale ga vei na yasana ni veiqaravi na matanitu. Qaqa na 2016. Soli na ilavo na cauravou, na vuku ni vakavinavinaka ni matanitu. Ni ilavo ni soli vaya sa volai tu na newspaper na ka kece. O keda na mai Viti, o keda na noda bula vakawa iTaukei ni da dau veirairaici, ni da dau rogoca ni dua e vaya sa vakabauta na ilavo soli vei ira na cauravou ya, e via dua beka na macawa se rua na macawa sa via oti. Vakabauta ni sa rawa na qaqa qo na Olympic, na yabaki qo. Au vakabauta ke dua tale na ivakatagedegede e nanuma na matanitu me na vukei ira. Dina ni vaqa e sotava tiko na gauna bolebole na vanua o Viti. Na matanitu tale ga. Io, vakabauta kevaka dua na ka me rawa ni toso mai na vakatagedegede ni 2016 ki na 2021. Au vakabauta au vakasamataka tiko na loma ni nikua au lako tiko lai cakacaka. Au vakasamataka tiko na cava rawa ni caka vei ira na cauravou. Au vakabauta ni kevaka dua na ka au nanuma tu ga, au nanuma. Kevaka dua na ka e nanuma na matanitu me, keirau veitalanoa tiko vata kei dua noqu friend mai vanua ni cakacaka, au qai tukuna tiko vei koya, kevaka dua na ka nanuma na matanitu me tosoya cake tale na dua na ivakatagedegede na nodra vakavinavinaka vei iratou na cauravou. Au vakabauta vei ira qo, ira cauravou qo era tiko vakararavi sara ga ena nodratou imatau. E vakamatavuvale. Ia, era tiko ta nodra na. Kevaka era dua na ka era cakava na matanitu, kevaka rawa ni dua na moto, e cava me. Au vakabauta dua na veivuke levu vei ira na cauravou qo. Nodra levu na qito. E mai vakavinavinaka vei ira na matanitu na kena nodra lai qito yani. Sa i va me rawa ni dua nodra vale, rawa ni ra toso kina vakamatavuvale, vaka tale kina na motoka, na lori. Me rawa ni veivuke vei ira na nodra lako. Ina, au vakabauta sega ni rawa ni da vakatautauvatataki keda vata kei ira na veimatanitu levu qo. Ia, ya ga dua na vanua au nanuma. Ke rawa ni yaco ya. Dua tale na vanua au tukuna tiko vei dua noqu itokani, au tukuna vei koya, o, a cava me qai dua na vanua me subdivision? Sa qai nodra vale na cauravou qo, rawa ni vakayacana sara tu ga na Olympic Village. Ia, ya dua na ivakananumi vinaka, baleta ni na ga na yabaki qo, dua tale, va tale na yabaki mai qo, dua tale na timi e lako. Sa kila tiko naita Luke ni oti ga na noda dau qitotaki Viti, sa koya sara ga ya. Na vanua, a oti sara ga na nomu vakaitavi. Ia, au nanuma ga ya, baleta ni qo dua na back to back. Rawa tale mai na 12 vakacaca na gold medal. Ke rawa ni dua na veivuke rawa ni cakava na matanitu mai na 2016. Na taro levu, cava rawa ni caka me better than na ka ratou a soli vei iratou na cauravou na 2016. Au vakabauta kevaka dua na nodra vale, na motoka, au vakabauta ni ya dua na veivuke levu, vaka tale kina vei ira na cauravou era muri tiko yani. Era na raica na vaqo, era na tukuna, o, au tale ga meu qito na World Cup, na World Cup, na Olympic na 2023 mai Varanise. Baleta me rawa ni ya tale ga na ka na vanua au vinakata meu yacova. Sa totoka vakaoti. Na vakalevu na nomuni solia mai ya so na vakasama, e? Ena veivakauqeti vei ira na gone era tubu cake tiko mai, kevaka ra raica eso na ka vaya me matalia, me na yaco dina, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu tamai Una na solia mai na vakasama. So tale ga vei ira ra sarasara tiko mai qo, vei kemuni na soli vakasama mai, dua na vakasama vinaka ya, kevaka mani dredre vei na matanitu me na cakava. Ia kevaka tiko vei keda so na gone iTaukei, me da curumi keda na kena yalo, ena rawa. Ena rawa ni tiko vei keda na solesolevaki, na ka qo eda kilai tani kina na iTaukei. Vinaka vakalevu. Ni bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa, keirau ga ni soli ga na gauna qo, kevaka tiko so nomudrau vosa beka ni vakadre vei iratou na lewe ni timi, vaka tale ga kina vei iratou na nodratou dui vuvale eratou vakarorogo tiko mai na gauna nikua. Sa soli tu ga na kena gauna. Vinaka. Tauluke? Vinaka, vinaka. Taumada na vakavinavinaka tale ga vei iratou, vakavinavinaka vakalevu sara vei iratou na lewe ni timi, na vu ni lesulesu tiko e Viti qo. Sa vakanuinui tu ni na lai cava vakavinaka ni lakolako i Viti, lai cava vinaka na dui matavuvale, lai tomani saka tale itavi, sa tu me na lai qaravi mai vanua. Au sa nuitaka tu ni na maroroi vinaka sa tiko na maroroi vinaka sa tiko na irogorogo, e rogo yani qo i Tokyo. Na lai rawa ni lai cava vakavinaka ni lakolako i vanua. Me maroroi vakavinaka na bula, ni ra wawa tiko mai na matavuvale, ra wawa tiko mai na so, ra sa wawa tiko mai na gone me ra na raici kemuni. Au sa nuitaka tu ni na Lakolako oqo na lai cava vavinaka, ra lai sotavi vavinaka na lewe ni matavuvale, so na itubutubu ra wawa tiko mai. Ra na lai veisotavi na bula vinaka kei na marau ena vuku ni veivakarautaki ni Kalou ni lakolako balavu ra lako voli mai kina na ilakolako voli vavarau ni qito levu oqo na Olympic. Sa vakavinavinaka sara vakalevu, vakavinavinaka vakalevu tale ga vei kemudou na veitamani mai Hawaii. Na kena rawa ni soli tiko na gauna vinaka oqo me keimami bau soli tiko kina soli me vakasama. Keimami na 5 na dola. Me bau rawa tu ni ra vakadre tiko ga kina. Vei ira na sa lewa va tu tatau tiko ga vei ira na lesi Viti, ra vakadre tiko ga kina o ira itabagone mai Viti. Na opportunity se tu na kena gauna, da vakayagataka sara, da vakayagataka sara vakavinaka. Ko beka na kau via vakaraitaka na yakavi nikua, vinaka sara vakalevu. Sa vinaka vakalevu sara tau. Au vakabula tale tiko ga vei iratou na nomu lewe ni pasidia ni nomuni lori. Vakabula tale tiko ga ni vei iratou. Vinaka, vinaka vakalevu na veiyasana tiko. E tukuna vei tamai Una, ratou sega ni vakabula yani vata ratou kai vanua levu taucoko. Io, eratou sa rogo galugalu tu ga. Au kila mai Viti tale ga mai na koro e vakarogo tale tu ga mai noqu qase. A vola tu ga ni draki 93, au sa vakabula tiko yani vua, cola vina lako. Au vakabula tiko yani vei iko. Noqu gone yalewa vakarorogo sara tiko beka mai yanuyanu, au sa vakabula tiko yani, bula vinaka luvequ. Au kila ni bula vinaka tiko kei na makubuqu, drau bula vinaka. Sa totoka. Vinaka vakalevu noqu weka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakabula. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na vuvale mai Viti, kei iratou tale ga na nomu lewe ni pasidia. Vinaka vakalevu tamai Una. Vinaka vakalevu sara, taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni naita. Na matavuvale ni rau sureti mai na nikua me keirau mai vulagi. Keirau vakavinavinakataka ni rawa ni keirau bau nanumi mai na vuku ni qito levu se qai vakacavari ga. Vei kemuni na cauravou tiko yani mai Viti, na vuku ni taledi vakaqito rakavi. Sega ni dua na ka e dredre. Ka ga mo ni cakava mo ni setaka na goal lelevu, cava ni vinakata mo ni cakava na veisiga ni mataka. Kei na nomuni saga na goal lalai me rawa ni rawata nomuni goal lelevu. Vei au, na matavuvale vei ira na tu i Seattle, na Pacific Northwest, keimami via kaya tale vakadua vei iratou na cauravou, vei coach Gareth Barber. Congratulations, Gareth. We are so proud of you. Vei Nathani Naita, tale kina vei Madia Jone Niurua, kei iratou na cauravou. Kavetani Jerry Tuwai. Sa dau tukuna mai, dau tukuna ira mai ga au. Sa dau otia na vinaka vakalevu. E, na sere qori. Sega tale dua na ka keimami rawa ni kaya. Keimami sa via kaya ga ni vinaka vakalevu. Dou sa otia na vinaka vakalevu. Vakanuinui vinaka na ilakolako lesu i Viti kei na nomudou matavuvale. Sa masu na Kalou ni vakalougatataka nomudou bula, nomudou veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga, na nomudrau solia tu na nomudrau gauna, ni drau turaga osooso ruarua, marautaka na nomudrau ciqoma na kerekere malumalumu, gole sara tiko ga ni qo ena Colase, vaka tale ga kina vei iratou mai Nabukebuke, ena nomudrau ciqoma na neitou kerekere mo drau mai talanoa ena vuku ni marautaki tiko ni qito nei Viti ena kena rawati tiko na koula ena qito na Olympics mai Tokyo, mai Japani. Sa keitou vakanuinui vinaka tu yani na nomudrau dui matavuvale, ni drau na kalougata tiko na nomudrau veiqaravi. Dua tale na gauna mai muri na qai sureti kemudrau tale me mai dua tale mada na nodatou tara koro. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, sa loloma tu yani. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau. Vinaka vakalevu. Vinaka tamai Una, vinaka vei kemudou na pasidia mai Vanua Levu, dou moce. Oi, ni bula, ni bula. Vasoburi iratou i tuba. Oi, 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 tamai Una. Tamai Una. Oi. Saga ni ratou. Oi, tau, bula re, bula re. Oi, mai tau, loma mai, mai tau, bula. Bula re, bula re, vinaka vakalevu na bula, vinaka na tu. O ratou qai marautaka tiko na winitaki ni ka, rau sa qai marautaka tiko. So. Isa, vinaka vakalevu, vinaka. E, sa mai tau. Vakanuinui vinaka mai tau. Kalougata, kalougata, vinaka vakalevu na vakadigitaki tiko na gone. Sa donu, vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Isa. Dou moce, moce mada Seattle. Moce Nadroga, moce Lomaiviti. Hawaii. Moce. Naka, moce Vanua Levu. Naka, naka, dou moce, dou moce. Vinaka vakalevu sara Tamai Una, vinaka Tauluke. Vinaka vakalevu, drau vakacegu toka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa totoka e mai vakayacori vei ena siga vinaka nikua. E keirau kerekere ga ni Seattle ena mataka nikua me rau sema mai na veiwekani qo, Tauluke Eranavula, turaga ni Nadroga, kei Tamai Una Wesele Serevi, turaga ni Gau mai Lomaiviti. Da kila vinaka ni rau kilai levu ena buturara ni qito lewe vitu, vaka tale ga kina na qito rakavi lewe 15. Da marautaka ena nodrau mai wasea tiko na nodrau gauna ni qito, e rau veidutaitaka tiko na nodrau gauna ni qito kei na gauna ni qito ena gauna oqo. Marautaki sara tiko ni rau vosa ni veivakayaloqaqataki vei iratou na lewe ni timi eratou sema sara tiko mai Tokyo. Au nuitaka vei iratou na lewe ni timi, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko mai Japani. Sa tiko tale qo na vakavakarau mo dou na gole tale yani ki Viti, vei iratou kece na dui matavuvale ni ratou kece na lewe ni timi ni lewe vitu mai Tokyo. Kei ratou kece na dauniveiqaravi, vaka tale ga kina vei Gareth Baber. Congratulations, coach. Vakavinavinaka na nomuni veiqaravi kei na nona vuvale tale ga o Gareth Baber. Nuitaki ni qaravi vinaka tiko na itavi mai Japani bera ni o lesu tale ki Viti. Ena tiki ni gauna oqo sa vakamoce sara tiko yani qo i Hawaii. Au nuitaka ni o ni na marautaka na veitalanoa e sa tuvani tu ena siga sa vo oqo, ena 8 na kaloko ena bogi nikua, ena gauna mai Viti, ena sema tiko mai kina e dua na marama o Doctor Rosiana Lagi, ena mai wasea tiko o koya na nona vakadidike ena yanuyanu o Tuvalu ena wasa Pasifika. Au sa biuta yani na noqu vakamoce vei kemuni taucoko sara. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni mai na nodrau veitalanoa, o turaga naita Wesele Serevi kei Luke Eranavula. Ni moce, ni moce mada.